aftona. O și aftona. Ce? Da, ce aftona? Aftona nu am miza. Și poți să eu, ia ora. 2 ore. 2 ore și ies. Da, și nu am mai trebuit să mă duc și să pe jos. Și să fac bine la εσύ αγγλικά, ο Δημήτρης ελληνικά, έτσι. Ένα και ένα, δεν θα πούμε τίποτα. Όχι, εσείς να μου πείτε το. Yes, yes, yes. Εγώ βέβαια που είχε βέβαια το άκουσα από ένα μοναστήρι και έκλαψα, λέω κοίταξε τι ωραία, κοίταξε τι ωραία. Θα έχουμε λίγη δυσκολία όμως εδώ, έτσι. Στον κανόνα. Στον κανόνα. Για το ξέρω. Ορφαίνει νεόνιδε στην βόρεια. Αυτό το ξέρω. Αυτό. Αυτό. Αυτό δεν είναι, αυτό είναι και του παπά. Καλησπέρα κυρία. Τα σέβομαι, σημαντικό τι κάνετε. Πολύ καλά, thank you. Προσέχετε τον κανόνα διότι είναι διαφορετικά, έτσι. Για, για, για. Πάνω στο ανοίξω το στόμα μου θα ψάλαμε το ταδό. Και δεν ξέρω, πάνω από αυτό θα ψάλαμε αυτά. Λέιτος Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σοι ο Θεός ελπίσιμον Κύριε, δόξα σοι Βασιλεύ ουράνιε παράκλητε, το πνεύμα της αληθείας ο πανταχού παρών και τα παναπληρών. Ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός έλθα και σκύρουσον ελβήν και κεθάρισον ημάς Πασκελίδος και σώσον αγαθά τας ψυχάς ημών. Αμήν, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος, ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι, και νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς, ελέησον ημάς. Κύριε, ηλάσσε αμαρτίες ημών. Δέσποτα, συγχώρεσον τας ανομίας ημών. Άγιε, επίστευσε και ίασε τας ασθενείας ημών. Ένεκεν του ονόματός σου. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι, και νυν και αεί και σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου. Γεννηθεί το θέλημά σου ως εν ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσιων δώσεν εις σήμερον και άφησε μην τα ωφελήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τους οφειλέτες ημών, και μη ενέγγιση μας εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου στη βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον,
Lord have mercy, Lord have mercy. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy. Δόξα πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε το Βασιλείο ημών Θεό. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε Χριστό το Βασιλείο ημών Θεό. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε αυτό Χριστό το Βασιλείο και Θεό ημών. Be merciful to me, God, because of your constant love. Wipe away my sins because of your great mercy. Wash away my evil and make me clean from my sin. I recognize my faults. I am always conscious of my sins. I have sinned against you, only against you, and done what you consider evil. So you are right in judging me. You are justified in condemning me. I have been evil from the time I was born. From the day of my birth, I have been sinful. A faithful heart is what you want. Fill my mind with your wisdom. Remove my sin and I will be clean. Wash me and I will be whiter than snow. Let me hear the sound of joy and gladness. And though you have crushed and broken me, I will be happy once again. Close your eyes to my sins and wipe out all my evil. Create a pure heart in me, God, and put a new and loyal spirit in me. Do not banish me from your presence. Do not take your Holy Spirit away from me. Give me again the joy that comes from your salvation and make my spirit obedient. Then I will teach sinners your commands, and they will turn back to you. Spare my life, God my Savior, and I will gladly proclaim your righteousness. Help me to speak, Lord, and I will praise you. You do not want sacrifices, or I would offer them. You are not pleased with burnt offerings. My sacrifice is a submissive spirit, God. A submissive and obedient heart you will not reject. God, be kind to Zion and help her. Rebuild the walls of Jerusalem. Then you will be pleased with the proper sacrifices and with all burnt offerings, and calves will be sacrificed on your altar. Save me, God, Lord, help me now. May those who try to kill me be defeated and confused. May those who are happy because of my troubles be turned back and disgraced. May those who make fun of me be dismayed by their defeat. May all who come to you be glad and joyful. May all who love your salvation always say, how great God is. I am weak and helpless. Come quickly to me, God. You are my helper and savior. Do not delay, Lord. Κύριε, εισάκουσον της προσευχής μου, ενώτησε τη δέησή μου εν την αληθεία σου, εισάκουσον μου εν τη δικαιοσύνη σου, και μη σε έλθεις εις κρίση μετά του δούλου σου. Οτού δικαιωθήσετε ενώπιον σου πάζων, ότι κατεδίωξον ο εχθρός την ψυχή μου, εταπείνωσε εν εις γήν τη ζωή μου, εκάθισέ με εν σκοτεινής, ως νεκρούς αιώνος, και η κηδεία συνεπεί με το πνεύμα μου, εν ημί εταράχθη η καρδία μου. Εμνήστην ημερών αρχαίων, εμελέτησα εν πάση της έργης σου, εν ποίμαση των χειρών σου εμελέτω. Διεπέτασα προσέτας χείρας μου, η ψυχή μου ως γέννη δρόσει. Ταχύ εισάκουσα μου, Κύριε, εξέλιπε το πνεύμα μου. Μη αποστρέψεις το πρόσωπό σου με μου και ομοιωθήσω με τις κατεβαίνουσες εις λάκων. Ακουστών πισώμη το πρωί το λαιό σου, ότι επί σύ ήλπισα. Γνώρισον με, Κύριε, οδόν εν υπορεύσομαι, ότι προσέ ήρα την ψυχή μου. Εξελούμε εκ των εχθρό μου, Κύριε, προς σε κατέφυγον διδαξών με, του ποιήν το θέλημά σου, ότι εσύ ο Θεός μου. Το πνεύμα σου το αγαθόν οδηγήσει με εν υγεία ευθεία, ένε και εν του ονόματός σου, Κύριε, ζήσεις με. Εν τη δικαιοσύνη σου εξάξεις εκθλίψεως την ψυχή μου, και εν το ελέη σου εξοδοθρεύσεις τους εχθρούς μου, και απολύς πάντας τους θλίβοντας την ψυχή μου, ότου εγώ δούλος σου ημί. Glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill to men. We praise you, we bless you, we worship you, we glorify you, we thank you for your great glory. O Lord King, God in heaven, the Father Almighty, O Lord, only begotten Son, Jesus Christ and Holy Spirit. O Lord God, Lamb of God, the Son of the Father, who takes away the sin of the world, have mercy on us, you who takes away the sins of the world. Receive our prayers, you who sits at the right hand of the Father, and have mercy on us. For you alone are holy, you alone are the Lord, Jesus Christ, to the glory of God the Father. Amen. Every evening I will bless you and praise your name forever and ever and unto the ages of ages. O Lord, you have been our refuge from generation to generation. I said, Lord, have mercy on me. Heal my soul, for I have sinned against you. O Lord, unto you I have fled. Teach me to do your will, for you are my God. For with you is the fountain of life. In your light we shall see light. Extend your loving mercy to those who know you. Grant, O Lord, that we may be kept this night without sin.
Blessed are you, O Lord, the God of our fathers, and blessed and glorified is your name forever and ever. Amen. Let your mercy, O Lord, be upon us as we have hoped in you. Blessed are you, O Lord, teach me your commandments. Blessed are you, O Master, grant that I may understand your commandments. Blessed are you, O Holy One, enlighten me with your commandments. O Lord, your mercy is everlasting. Despise not the works of your hands. To you belongs praise, adoration, and glory, to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and ever, and unto the ages of ages. Amen. Πιστεύω εις ένα Θεόν, Πατέρα Παντοκράτορα, ποιτήν ουρανού και γης ορατώντες πάντων και αοράτων, και εις ένα Κύριον Ιησούν Χριστόν, τον Υιόν του Θεού, το μονογενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων. Φως εκ φωτός, Θεόν αληθινόν εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα ούπιθέντα ομοούσιον το Πατρί, διού τα πάντα εγένετο. Το δημά στους ανθρώπους και δια την ημετέραν σωτηρίαν, κατερθώντα εκ των ουρανών και σαρκωθέντα εκ πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και ανανθρωπίσαντα. Σταυρωθέντα τε υπερημών επί Ποντίου Πιλάτου και παθώντα και ταφέντα και αναστάτα την τρίτη ημέρα κατά τας γραφάς και ανεθώντα εις τους ουρανούς και καθεζόμενον εκ δεξιών του Πατρός και πάλιν ερχόμενον με τα δόξης κρίνε ζώντας και νεκρούς ού της βασιλείας σου και στο τέλος. Και εις το πνεύμα το Άγιον, το Κύριον, το Ζωοποιόν, το εκ του Πατρός επορευόμενον, το συμπατρί και Υιό συμπροσκυνούμενον και συνδοξαζόμενον, το λαλήσαν διά των προφητών. Εις μίαν Αγίαν Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησίαν, ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωήν του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Άξιον νεστή ως αληθός, μακαρίζησε την Θεοτόκον, την αημακάριστον και παναμόμητον και μητέραν του Θεού ημών, την τιμιωτέρα των χερουβίμ και ενδοξωτέρα ασυγκρίτως των σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεών λόγων τεκούσα, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν. Τι αθανάτω και σε πτήσουν μεταστάσει πληθείς αγγέλων λειτουργών σε ανυμνήσε πάρε γένε το Παρθένε πρωτοστάτης ουρανούθεν επέμφθη, υπήντη Θεοτόκο το χαιρέ, και σύν το ασωμάτω φωνή, σωματουμένων σε θεωρών, Κύριε εξίστατο, και ίστατο, κραυγάζουν προς αυτήν τι αυτό. Χαίρε δύση χαρά εκλάμψη, χαίρε δύση χαρά εκλείψη,
Κύριε του Πασόντος Αδάμι Ανάκλησης, Κύριε των Δακρύων της Βασιλήτρωσης, Κύριε ύψος της ανάβατων ανθρωπίνης λογισμής, Κύριε βάθος της θεωρητών και αγγέλων οφθαλμής, Κύριε ότι υπάρχεις βασιλέως καθέδρα, Κύριε ότι βαστάζεις τον βαστάζοντα πάντα, Κύριε αστήρεν φαίνον των ήλιων, Κύριε εγκαστήρεν Θεός αρκούσεως, Κύριε δις νεωργείται εκτίσεις, Κύριε δις βρεφορείται ο κτίστης, Κύριε νύμφη ανύμφευτε. Herself in purity, the Holy One courageously said to Gabriel, "Your strange voice seems almost unbelievable to my soul. For how do you speak of birth giving without seeing, crying?" Και παγκάλω χρήσωμα,
χαίρετε πνο και Αγίο πύργωμα. Χαίρε πρόσι μαθήτε ήρθον άφνον, χαίρε προσήν και εγώ ταυτά δω. Χαίρε νύφη, ανύφευτε. Γλωσσόν πνεύματι έχουν, κινουμένιν ο Παύλος, αγνήν Θεού Μητέρα. Ως ίδεν εν σκύμπτο δι, ως άπνου νεκρών, τους αχράντους πόδας προσκυνών έλεγε. Καμέ προσδέχου Πάναγνε, κραυγάζουν ταούν Πετρούτος. Χαίρε ζωής αηδίου λύρα, χαίρε τρυφής ακυρά του θύρα, χαίρε αληθείας Χριστού μήτερ ανάντρε, χαίρε αμβλεψίας εμείς λίκνε ασφεστέ. Χαίρε στάλνε κήπε τραπέζα και Πανάγιε ναέ. Χαίρε βάτε ακατάφλεκτε και παραδείσε πτερπνέ. Χαίρε ότι μετέστης των φθαρτών Θεοτόκε, χαίρε ότι μετέχεις των τεπνών Θεοτόκε, χαίρε χωρών Παρθένων Βασίλισσα, χαίρε άγνων στομάτων εν κλάμπλημων. Χαίρε δεις, Πέτρος είπε δοξάζον. Χαίρε δεις, είναι αυτό κακοκράζω. Χαίρε νύμφη, ανύμφευτε. Amen.
Righteous Joseph, having doubtful thoughts in you, O pure one, and suspecting a hidden wedlock, was troubled. But when he learned of your conception by the Holy Spirit, he said, στόμα μου και πληρωθήσετε πνεύματος και λόγων ερεύξω με τη Βασιλή Δημήτρη και οφθήσω με φεδρός πανηγυρίζω και ασογηθόμενος το αυτή στην κοίμηση. Υπέρ Αγία Θεότο και σώσον ημάς, Παρθένινε άνιδες ειν Μαρίαμ τη προφήτηδη, οδύν την εξοδιόν ειν αλλαλάξατε, η Παρθένος γαρ και μόνη Θεοτόκος, προσδόξαν ουράνιον διαβιβάζεται. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι, και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Αξίως ως εμψυχον σε ουρανών υπεδέξαντο, ουράνια πάναγνεθή ασκηνώματα, και παρέστηκας φεδρός οραϊσμένη, ως νύμφη πανάμωμος το Βασιλεί και Θεό. Τους ους υμνολόγους Θεοτόε και ο ζώσα και αυθόνος πηγή, θείασον συγκρατήσαντας πνευματικών στερέωσον, και εν τη Θεία δόξη σου, στεφάνω δόξης αξίωσον. Υπέρ Αγία Θεότο και σώσον ημάς, θνητήν εξισπίος προακτήσα, την φύσην κατάλληλον αγνή, την έξοδον δίνησας, τεκούσα την όντο ζωήν, προς την ζωήν μετέστησας, την θείαν και ανυπόστατον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι, και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Δήμος Θεολόγων εκπεράτων εξ ύψους αγγέλων δε, πληθείς προς την Σιώνη υπήγοντο πάντο δυναμονεύματι, αξιοχρέως δέσποινα της εις τα φύη λειτουργήσαντες. Τι αθανός
Παρθένε το Παρθένε συν το The sons of the Chaldeans saw in the arms of the Virgin the one whose hands had fashioned men,
And sensing him as Lord, even though he had taken the form of a servant, they hastened to render homage with gifts and exclaimed to the Blessed One, Hail, O Mother of the Unsetting Star! Hail, O Dawn of the Mystical Day! Hail to you who has quenched the furnace of error! Hail to you who enlightens the initiates of the Trinity! Hail to you who has removed the inhuman tyrant from his rule. Hail to you who has shown Christ as the loving Lord. Hail to you who has redeemed us from the pagan religion. Hail to you who has rescued us from the mire of transgression. Hail to you who ceased the worship of fire. Hail to you who saves us from the flames of passions. Hail, O guide of moderation for the faithful. Hail, O delight of all generations. Hail, O bride, ever virgin. Oh.
unto Simeon prepared to leave this deceptive age. You were presented as an infant, but you made yourself known unto him as a perfect God. Wherefore he marveled at your ineffable wisdom, chanting, Alleluia. Στον Θείαν Βουλή την εκ της Παρθένου Σαρκώσεως σου του υψίστου ο προφήτης Σαββακού κατά νόου νεκρά βγαζε δόξα τη δυνάμη σου Κύριε. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς θάμβωσιν Θεάς ασθέ των ουρανών του Παμβασιλέως, των εμψυχών τους και νεώνας υπερχόμενων της γης, ως θαυμαστά τα έργα σου, δόξα τη δυνάμη σου, Κύριε. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, εν τη μετάσταση μητέρ Θεού, το εύρη χώρα των σώμα σου και Θεοδόχων, των αγγέλων στρατιέ ιερωτά της πτυγρεξή, φόβο και χαρά συνεκάλυπτο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Υιό ακατάληπτος ταύτην καρπός διών ως ουρανών εχρημάτισε, τα φήν υπέστη εκουσί ως οσνητός, προς την ταφήν αρνήσετε ο απειρόγαμος κύσασα. Εξέστη τα σύμπαντα εν δισεπτική μίση σου σιγάρα πυρόγαμε παρθένε, γήθεν μετέστης προς αιωνίους μονάς και προς ατελεύτη των ζωή πάση της υμνούσισε σωτηρίαν βραβεύουσα. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς κροτήτος αν σαλπίγες των θεολόγων σήμερον, γλώσσα δε πολύ φθογός ανθρώπων είναι φημίτο, περιέχει το αΐρ απείρο λαμπωμένος φωτί, άγγελοι ύμνητος σαν της Παρθένου την κοίμηση. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Το σκεύος διέπρεπε της εκλογής της σύμνης σου, όλος εξιστάμενος Παρθένε, εκδημός όλος ιερωμένος Θεό, της πάση Θεόληπτος και όν, όντος και δειχνήμενος Θεοτό και πανίμνητε. Την θείαν ταύτην και πανημών τελούντες εορτήνη Θεόφρονες,
της Θεομήτωρος, δεύτε τας χείρας κροτήσομεν, τον εξ αυτής τεκθέντα Θεόν οξάζονται. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, εξού ζωής ανατέταλκε, τας Χριστής Παρθενίας μιλήσασα, πόσουν των άχραντων ζωοαρχικών τεσου σκήνομα, της του θανάτου πείρας γέγονε μετοχό. Δόξα Πατρί και Υιό και Άγιο Πνεύματι, και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Ζωής υπάρξας ατεμένος, δοείς της αδίου τη τυχικάς, δια θανάτου γαρ, προς την ζωήν μεταβεύηκας, ή την ζωήν τεκούσα την εν υπόστατον. Ναι, δια θανάτου και σε πτήσου μεταστάς, when he presented himself unto us, who were made by him, blossomed from a seedless womb, he kept her as she was pure, so that we, seeing the miracle, may praise her, saying, Hail the flower of incorruption, Hail the crown of self-restraint. Hail, O shining token of resurrection. Hail to you who reflects the life of angels. Hail, O tree of delectable fruit, nourishing the faithful. Hail, O well-shaded tree under which many find shelter. Hail to you who bears the guide of for those who go astray. Hail to you who gives birth to the Redeemer of captives. Hail, O intercessor to the righteous judge. Hail, O forgiveness of many transgressions. Hail, O robe for those bare of courage. Hail, O affection conquering all desires. Hail, O bride ever virgin.
Having seen the strange birth, let us estrange ourselves from the world, lifting our minds to heaven. For this reason, the Most High God appeared on earth as a humble man, wishing to draw on high those who call out to him, Alleluia. Ασυνέ τον πάψεις. Χαίρε διδασκάλου εμού μήτερ άφθορε, χαίρε βεργέ του κοινού θρόν επίρινε. Χαίρε όρος αλατόμητον, ο ηγάπησε Θεός. Χαίρε τόπος αγιάσματος, ο εσκήνος εν Υιός. Χαίρε ότι εσκήρα του Υιού ανάπαυε, χαίρε ότι εσπήλας παραδείσου μετέρχε. Χαίρε φωνής εμείς ηθητήριον, χαίρε ψυχής εμείς παραμύθιον. Χαίρε δις μαθητής καγωνόπθην, χαίρε δις το Θεόν ομοιώθην. Χαίρε νύφη ανύφευτε. For they saw God inaccessible as man, to all accessible, dwelling with us, and hearing from all, Alleluia. Glory.
O Theotokos, we see eloquent orators mute as fish before you, for they are at a loss to explain how you gave birth and yet abide as a virgin. But we, marveling at the mystery, faithfully cry unto you, Hail, O vessel of God's wisdom, Hail, O treasury of His providence. Hail to you who proves the wise to be unwise. Hail to you who proves the sophists as foolish. Hail that the dreaded debaters were rendered fools. Hail that the inventors of myths have waned. Hail to you who broke the word webs of the Athenians. Hail to you who fills the nets of the fishermen. Hail to you who extricates us from the depths of ignorance. Hail to you who illuminates many in knowledge. Hail, O ship carrying all who seek salvation. Hail, O haven of all life's seafarers. Hail, O bride ever virgin. The adorer of all wished to save the world. He came unto it by himself, and being shepherd as God, he appeared for us as man. For appearing the same as we are, he called us unto himself, and as God he hears. Alleluia. Θεόφρονες παρά τον κτίσαντα, αλλά πυρός απί. Ανδρείος πατήσαντες χέροντες έψαλον, υπερήμνητε, ο των πατέρων Κύριος και Θεός ευλογητός. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, νεανίσκη και παρθένη της παρθένοτε και θεομήτωρος τη μνήμην σέβοντες
Πρεσβύτε και άρχοντες και βασιλείν συγκρίντες, μελωδήσατε ο των Πατέρων Κύριος και Θεός ευλογητός. Πατέρ Αγία Θεότο και σώσον ημάς, σαπισάτωσαν τη σαπινγή του Πνεύματος όλη ουρανίαν, αγαλιάστωσαν νυν βουνή και σκυρτάτωσαν θείοι Απόστολοι, η βασίλισσα προς τον Υιόν μεθύσταται, συν αυτό αη κρατούσα. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι, και νύνε και αη και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Υπανίερος μετάσταστης της Θείας σου, και ακυρά του Μήτρος, τα υπερκόσμια των άνων δυνάμεων, η θρησε τραγματά συνεφρένιστε της επίς γης ημέλπους είναι ο Θεός ευλογητός. Πέδας ευλογήσεν την καμήνο τόκος της Θεοτόκου διεσώσατο, τότε μεν τυπούμενος, νυν δεν εργούμενος, την οικουμένην άπασαν να γυρίψαλούσαν, τον Κύριον υμνείτε τα έργα και υπερυψούτε εις πάντας τους αιώνας. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημά, τη μνήμη σου άκραντε Παρθένε, αρχέτε και εξουσία συν δύναμεσιν, άγγελοι, αρχάγγελοι, θρόνοι, κυριότητες, τα χερουβήμ δοξάζουσι και τα φρικτά σεραφείμ, ανθρώπων δε το γένος υμνούμεν, και υπερυψούμεν εις πάντας τους αιώνας. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ο ξένος οικίσας Θεότο και εν διαχράντων ήδη Ιησού σαρκούμενος, ούτω πανιέρον πνεύμα σου δεξάμενος, εν εαυτό κατέπαυσεν ως ο φιλέτης Υιός, δίωσε την Παρθένον υμνούμεν και υπερυψούμεν εις πάντας τους αιώνας. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι, και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Ω τον υπερενίαν θαυμάτων της Αη Παρθένου και Θεομήτωρος τάφων γαρικίσα, έδειξε παράδεισον ο προέστος ημερών, χαίροντες ψαλωμέν τον Κύριον υμνείτε τα έργα και υπερυψούτε εις πάντας τους αιώνας. Άπας γηγενής, σκυρτάτο το πνεύμα τη λαμπαδοχούμενος, σώσον ημάς, δεύτε
Σιών, το Θείο και ποιόνι, όρη του ζώντος Θεού, αγαλιασόμεθα την Θεοτόκον ενωτριζόμενη προς γάρ την Λίαν Κρήτωνα και Θεοτέραν σκηνήν ως μητέρα ταυτήν εις τ' Άγια των Αγίων Χριστός μετατίθηση. Υπέρ Αγία Θεότο και σώσον ημάς δε φταίει πιστή, το τάφο προσέλθομεν της Θεομητέρος και περιπτυξόμεθα καρδίας και χείλη όματα μέτωπα, ειλικρινώς προσάπτοντες και αρισόμεθα, η άμα των αυθώνα χαρίσματα εκπηγείς αεναού βληστάνοντα. Δόξα Πατρί και Υιό και Άγιο Πνεύματι. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Δέχου παρημών οδύν την εξόδιον μητέρ του ζώντος Θεού και τη φωτοφόρο σου. Και θεία επισκίασον χάριτι, το βασιλεί τα τρόπαια, το φίλο Χριστό λαό, την ειρήνη άφεσιν της μέλπουση και ψυχών σωτηρίαν βραβεύουσα. Τρεφούσαν πιστούς.
Χαίρε ότι αγγέλων παραστήκησε τάξη, χαίρε ότι δαιμόνο εκφοβείται σε φύση. Χαίρε φωστήρ φωτίζοντα σύμπαντα, χαίρε αστήρ αυγάζοντα πέρατα. Χαίρε δεις κατηχείται ο μύστης, χαίρε δεις ζωγραφείται ο χτίστης. Χαίρε νύφη ανύφευτε. Describing the multitude of your manifold mercies. For if we were to praise you with hymns equal in number to the sands of the sea, we would do nothing comparable to what you, O Holy King, have done for us, who cry unto you, Alleluia. As a light-bearing candle shining upon those in darkness, we behold the Holy Virgin. For in kindling the celestial light, she guides everyone to divine knowledge, and by her radiance illuminating the mind, may she be honored loudly as follows. Hail, O ray of the mystical sun. Hail, O dart of the gleam unwaning. Hail, O lightning illuminating the souls. Hail, that you astoundest thunder your foes. Hail, that you shed the light of great brilliancy. Hail, that you spring forth the multi-streamed river. Hail to you who depicts the sign of the font of Siloam. Hail to you who did remove the stain of sin. Hail, O shower cleansing the conscience. Hail, O vessel brimming with rejoicing. Hail, O fragrance of Christ's sweetness. Hail, O life of mystical feasting. Hail, O bride, ever virgin. Hail,
wanting to grant grace for all ancient debts. The Redeemer of mankind came of his own to those alien to the realm of his grace, and tearing up the writ of indebtedness, he hears from all. Alleluia. Εξισταμένος ποιον αρχή της εφημίας εξεύρει. Ο Πέτρος επινήσας αυτόν, διεγείρει τούτον ως Ιωγνήσιον. Ευθέω δε στηρίζεται και άρχεται κραυγάζον ούτος. Χαίρες ελπίστων απελπισμένο, χαίρε ισχύς των απεγνωσμένων, χαίρε των νοσούντων ταχύαν επίσκεψη, χαίρε των πεθούντων βεβαία αντίληψης, χαίρε κάτων ατήλεσα το τυσάνο φοβερό, χαίρε άνω μεταβαίνουσα συναντήσε τον Υιόν. Χαίρε ότι σε μωμός που μολύνει τεκούσα. Χαίρε ότι σε τάφος που κρατήσει θανούσα. Χαίρε φθοράν του Αδάμ καταλύσασα. Χαίρε βορρά του θανάτου εισθήσασα. Χαίρε δύση εδέμ διενύχθη. Χαίρε δύση ο Άδαμ ανεκλήθη. Χαίρε νύφη ανύφευτε. Mother, worthy of all praise, who brought forth the Logos, the holiest of all the saints. O Holy Mother, worthy of all praise, who brought forth the Logos, the holiest of all the saints. O Holy Mother, worthy of all praise, who brought forth the Logos, the holiest of all the saints, accept this present offering and deliver all from every distress and save from the future punishment those who cry with you. Alleluia. Alleluia.
Παρθένε Αγία, υπεράγιον λόγων, σαρκή από το εκούσα Αγίος, Αγίος ον ημών τας ψυχάς και Αγίος δίδω εκβιούν πάντοτε. Αγίος ιερέροντας και κράζοντας αγνωσίουτος. Σώζε ημάς σωτηρίας πύλη, σκέπε ημάς αληθεία στήλη. Φύση των πιστός ετοιμών των Παναχράντε, ρώσε των μηνύων σφαλμάτων Παναμωμέ. Σκέπε φρουρή περιφύλατε τους ελπίζοντες εισέ, ρίσε πάσης περιστάσεως τους προσφεύγοντας εισέ. Θράψον βέλη ασάρκων πονηρών τα δαιμόνια, παύσον παύθη εν σάρκων και αρχρίων ανθρώπων. Σώσον πιστός τον ταύτας ιάσαντα, δείξον εσχρών παθών κυριεύοντα. Δίδω αγνός μακαρίζειν σε πόθο, δίχου θερμός εκβώντας η φόβο. Χαίρε νύμφη, ανύμφευτε. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε η λάση της αμαρτίας ημών, Δέσποτα συγχώρησον τους ανομίας ημών, Άγιε επίσκεψε και ίεσε τους ασθενείας ημών. Ένε και του ονόματός σου, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, όσον ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων, δώσε μην σήμερον, και άφεσε μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφήμε τις οφειλέτες ημών, και μη συνένιση μας εις πειρασμόν, αλλά ρίσε μας από το πονηρού. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Αμήν. Τι αθανάτω και σε πτήσω μεταστάσει, πληθείς αγγέλων λειτουργών σε ανημνήσε, παραγένετο παρθένε συν το Υιό σου. Εκπεράτων δε του κόσμου οι Απόστολοι, αρπαζόμενοι νεφέλες, συνηθρίζοντο και ευώνσι, χαίρε νύμφοι ανύμφευτε. Κύριε Λέησον, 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 Κύριε Λέησον.
Κύριε Λέισον, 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 Κύριε Λέισον. Ο εν παντή καιρό και πάση ώρα εν ουρανό και επί γης, προσκυνούμενος και δοξαζόμενος Χριστός ο Θεός, ο μακρόθυμος, ο πολυέλεος, ο πολυεύσπλαχνος, ο τους δικαίους αγαπών και τους αμαρτωλούς ελεών, ο πάντας καλών προς σωτηρίαν για της επαγγελίας των μελών των αγαθών. Αυτός Κύριε πρόσδεξε και ημών εν τη ώρα ταύτη τας εντεύξης και ήθινον την ζωήν ημών προς τας εντολάσου, τας ψυχάς ημών αγίασον, τα σώματα άγνησον, τους λογισμούς διόρθωσον, τας ενίας κάθωρον, και ρίσε ημάς από πάσης θλίψεως κακών και οδύνης. Τύχησον ημάς Αγίης ο Αγγέλης, είναι την παρεμβολή αυτών φρουρούμενοι και οδηγούμενοι, καταντήσομεν εις την ενότητα της πίστεως και εις την επίγνωση της απροσίδωσης σου δόξης, ότι ευλογητός εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Κύριε Λέισον, Κύριε Λέισον, Κύριε Λέισον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Την τιμιωτέραν το κερουβίμ και ενδοξωτέραν ασυγκρίτως το σεραφείμ, την αδιαφθόρωστε ο λόγον τεκούσα, την όντωστε ο τόκος σε μεγαλύνομεν. Εν ονόματι Κυρίου ευλόγησον Πάτερ. O Lady, Bride of God, spotless, undefiled, incorruptible, most chaste and pure Virgin, who by your wondrous conceiving has united God, the Word, to man, and joined the fallen nature of our race to heavenly things, the only hope of the hopeless and the help of those who fight, the ready help of those who flee to you, and the refuge of all Christians. Spurn not me, an accursed sinner, though I have rendered myself altogether useless by my shameful thoughts, words, and deeds, and through indolence have become a slave to the pleasures of life. But as the mother of the merciful God, mercifully have compassion upon me, a sinner and a prodigal, and receive my prayer, though it be offered unto you by unhallowed lips. And using your boldness as a mother, entreat your Son and our Lord and Master that he may extend to me his goodness and mercy so as to overlook my numberless transgressions and turn me to repentance and show me forth as a zealous doer of his commandments and be ever near me for you are merciful, compassionate, and gentle. In this present life, an ardent help and protection, defending me from the assaults of the adversaries and leading me to salvation. And in the hour of my passing, hence care for my miserable soul and drive far from it the dark visions of evil spirits. And in the awful day of judgment, deliver me from eternal punishment and present me as an inheritor of the ineffable glory of your Son and our God. May this be my lot, O Lady, all holy Mother of God, through your mediation and help, by the grace and mercy of your only begotten Son, our Lord and God and Savior Jesus Christ, to whom belong all glory, honor, and worship, with his eternal Father and his all-holy, righteous, and life-giving Spirit, now and forever, and from all ages to all ages. Amen. O Lord, grant unto us as we depart for sleep, rest of body and soul, and protect us from the gloomy sleep of sin and from every dark and nocturnal pleasure. Suppress the impulse of the passions. Quench the fiery darts of evil, which insidiously move against us. Check the impulses of our flesh and quiet every earthly and mundane desire within us. Grant us, O God, an alert mind, prudent reason, a sober heart, and a peaceful sleep, free from every satanic fantasy.
Raise us up at the time of prayer, holding fast to your commandments and having the remembrance of your judgment unbroken within us. Grant unto us your glorification through the night, that we may praise, bless, and glorify your most honorable and magnificent name, of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, now and forever, and unto the ages of ages. Amen. Most glorious, ever-Virgin, Blessed Mother of God, present our prayer to your Son and our God, and plead with him that through you he may save our souls. My hope is in the Father, my refuge in the Son, my shelter is in the Holy Spirit. O Holy Trinity, glory to you. In you, O Mother of God, all my hope I set. Guard me under your protection. Would everyone please kneel down? Να γονατίζουν όλοι. Και δώδε κάτι
στα λάκτε θρόνε, καθέδρα του βασιλέως, ακατανόητον θαύμα, πως Γάλλου χιστόν δε σπότι. Ο γλυκασμός των αγγέλων, των θλιβωμένων η χαρά, Χριστιανών η προστάτης. Παρθένε μητήρ Κυρίου, αντιλάβου μου κερίσε τον αιώνιον βασά. Yeah.
sings glory at your graveside, O Christ, with all reverence, O Master, we also praise the entombment of your mother, ever pure. Angeliorundes imameni, necra tinta cosmotin zoi anatina sa. Again has God sent Gabriel down to earth with the joyful news that you have left this life. His name for Matthew, set in the infield. Shines forth from the Trinity and lights where you repose. Δόξα Πατρί και Υιώ και Άγιο Πνεύματι, ανυμνούμε. Unto the ages of ages, amen. Ever regeneration comes to know you as blessed, and your holy, pure dormition we glorify. Theotokos, ever virgin, sovereign queen. Son.
Anastasin, Megalinanda Mitro Sutis Agnis. Truly it is right that we magnify you, Theotokos. You took your divine oblation, trusted it into the hands of God. Instator, please, Existator, passa angelos, vlepusa Theon, ton aprositon, Sionda Dimitri Xenoprepon. Angels shook with fear to behold their God again descending with his mother's soul carried in his hand. He arose again in glory most divine. Frixon urane, Cesiri matagi enlodizu, Theos hyperpandon prin cati, geni lefteronis gin hipernitro. Wisdom now has moved from her dwelling place on earth to heaven. Who has filled her heavenly mansion there with the glory that has come from God above? Come, therefore, all Christians who bear his name, let us rise up with the Mother of our God. Et discipoin, I anirotos gi tu Kyrieu, Mother of the light, now the sun which once beheld the setting of the Son of Righteousness now beholds you, O Virgin, as the setting of the moon. Doxa Patrikia Iotia Agio Pneumati Anna.
both now and ever and unto the ages of ages. Amen. Life was born of you, who are holy and most pure, O Virgin, as you now depart from this world to life, grant true life to us who faithfully Oh,
Virgin, again we go before you unto the gates of heaven. Miraculosia gira, tako kare thisa, zoina na ristani. By giving birth, she to be
to the ages of ages. Amen. Deem your servants worthy to enter in the kingdom. That is your sons, O virgin. Σωτήρα των βρωτών Μαριάν τε τον Κικία τον συνεαυτόν τον Αδάμε γύραντα και εξάδου πάντα ελευθερώσαντα. Ευλογητή Πανάγνετήρη πάντα σημάς ακατακρίτους τη θρηνείτε συμπαθώς ο γυναίο επιμύθνης κιν μελούσι. Η Παρθένος τερπομένη έλεγε προς τας γειτόνας θρηνολογούσες. Παύστας θεήμις του θρήνου και ίσθητε και θάνουσα γάρι μόνου καφίσταμε. Δόξα Σύ ο Θεός, ελπίσιμον Κύριε, δόξα Σύ. Χριστός ο Θεός Θεός ημών της πρεσβείας της Παναχράντου και πραμμού Αγίας του Μητρός, των Αγίων Οδόξων και Παναφήνων Ποστόλων, των Αγίων Οδόξων Καλλινίκων Μαρτύρων, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνιης, των Αγίων Μιχαίου, Προφήτου, Σημειών, Νέο Μάρτυρος και πάντων των Αγίων Ελέσης και σώσε εμάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελέημον Θεός. Και αγιάζοντα ημάς, Κύριε, φύλατε εις το λαέτη. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Κυρία Τριάστη, φυλάξε πάντες μας. Καλησπέρα σας. Δεν ξέρετε πώς ευχαριστήθηκα, ρε παιδιά, για πώς. It was very nice. Και του χωρών να είμαστε καλά. Ναι, βέβαια, αλλά τούτο θα το πάρω μέσα εδώ για να το... Όχι εγώ, εσείς. Αγιασμός δεν πάει, πηγαίνει. Όχι, θα μιλήσει τώρα ο πάτερ, λέει.
the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. One of the greatest blessings of tonight's service, beloved, is that we have a rare opportunity not only to follow the chanting, but to also notice with the lamentation service how beautiful the hymnology is on a night like tonight. We're able to see up close and appreciate the beautiful marriage that so often takes place between the theology and the music. This is how our ancestors educated themselves years ago, by looking at the words that were chanted and by contemplating their meaning. Tonight especially, we get to see how the church tries in her hymnology to capture the essence of what we're experiencing. She unpacks for us in the lamentation service the true meaning of the dormition of the Most Holy Theotokos. Tonight, the chanting isn't about setting a somber mood. It's not just about emotion. It has also about conveying to the faithful how we should appropriately experience the dormition. And so it's important for us to look closely at the hymns this evening and to ask, what reaction are these hymns invoking in us? In looking at the hymnology, dear ones, it's clear that the church wants us to approach these days with a sense of humility of mind. Tonight's lamentation hymns stress the inability for man to fully comprehend, to fully understand what has taken place. The falling asleep of the Theotokos is an event of such great magnitude. No one can actually put into words the significance of the life of the Theotokos, let alone her death. It's something that transcends total comprehension itself. Throughout tonight's service, we see phrases like being overcome with wonder, phrases like of a sight most strange. The hymns of the lamentation service even say that the angels themselves are overcome with awe. In other words, even the angels, in all of their spiritual capabilities, cannot grasp the life of the Theotokos fully. It's important to note tonight, beloved, that the church is constantly challenging us to experience something that we fully can't understand. Listen again to the following verse chanted tonight. In your womb, you held him who cannot be contained. In your womb, you held him who cannot be contained. Verses like these baffle the mind. They cannot be processed completely. And yet verses like these function for a reason. They function to capture as best as humanly possible what is essentially a mystery. Though we cannot fully comprehend the impact of the life of the Theotokos on humanity, we have to experience these days of the ecclesiastical year and approach them not with reason, but with faith. For when Christ instituted the Eucharist, he said, take and eat, not take and understand. So in these days, we're called to mourn an event of a magnitude we cannot fully describe. The hymns tonight ask us to humble our minds, to approach the coming days in faith. Tonight's hymnology not only calls for us to approach the dormition, the fallen asleep of the Theotokos with humility of mind, but also with a sense of hope. We see in these hymns traces of hope, a hope that supersedes even death, a death of one dear so near to all of us. There is a calling tonight and tomorrow to look past this sad event and to know that the Theotokos is still very much active in the world. One of the more meaningful and hopeful verses comes from the first stasis that was chanted eloquently today. O Holy Theotokos, you have passed from this world in departing, not forsaking those left on earth, but delivering this world from every ill. She is still active, dear ones.
And the hope we see in the hymnology reminds us that the Most Holy Theotokos is still able to listen to our prayers of intercession, our pleas, our weeping. And while the Church is calling for us to mourn her passing, we are not to do so without hope. As the Church expresses that we should approach these days with humility and a sense of hope, she also wants to encourage us to have a deep reverence for the Theotokos, to remember her as someone higher than even the angels themselves. There are some majestic, majestic images that the hymnologist paints with his words tonight. Listen to the wonderful verses from tonight's service. Wonder strange and new, for the door now passes through the doorway. Heaven enters heaven, we stand in awe as the throne of God ascends to the throne of God. These images that are created with these words leave one truly speechless. They convey an all-important message, a message of intimacy with God, a message of a person rewarded for living a life of purity, grace, and obedience. A life of virtue stems from a life of communion with God. And just as it's rare to see an icon of the Theotokos without Christ with her, it's also rare to come across hymnology, especially tonight, without mentioning the Lord. She is intimately connected with her Son. And in this respect, she is someone we have to constantly turn to for intercession and someone we are to pattern our lives after. May all of us continue to strengthen ourselves in these next few days, to draw closer to God by being inspired by the beautiful hymnology that was before us this evening. And may our good and gracious God continue to bless all of us. Amen. Apostoli ec peraton synanthri sthenesen thade iesthimani to chori. Σατε μου το σώμα και εσύ Non mi ontona
soplocotate pirie.
Cina triștendeșe-n tăne. Ești imanito hrio. Chidevșate mu toșo. Și e ce semu paralavemu topnevma glikas mos ton angelo ton livo me Τον θρύβο μένον.
Καθέδρα του Βασιλέως ακατανόητον θα. Κατάλαβα.